Hai mama, hai papa. Kenapa ya si kecil kalau lagi batuk pilek tuh lama banget ya? Batuk pileknya bisa sampai 2 minggu, kadang-kadang 3 minggu. Sembuh sebentar 2 hari, sakit lagi. Sembuh sebentar 2 hari, sakit lagi. Sebel banget. Ini sebetulnya sedang dialami banyak sekali anak karena mereka kebetulan tumbuhnya di era pandemi, di mana sebelum ini mereka menjalani isolasi, nggak ketemuan sama siapa-siapa, nggak sharing penyakit dengan siapa-siapa, nggak kenalan dengan bakteri, nggak kenalan dengan virus. Jadinya ini adalah waktunya mereka kenalan dengan virus dan bakteri dan menjalani semua batuk pilek ini. Jadi bersabar ya. Yang penting kita menjalani pola hidup sehat, dan kalau sampai batuk pileknya mengganggu, cepat-cepat ketemu dokter spesialis anaknya supaya bisa ditangani agar tidur, aktivitas, dan makannya tidak terganggu. Semangat terus mama papa.